mĩvakanĩ ya Ũkamba. Sonko nũnanookie, mheshimiwa nũnanookie na kyama kyake. But I want to tell you, ĩsu ti threat. Na tũitonya kwĩkala, ithyĩ as a party tũitonya kwĩkala nzĩ vaa tũ discuss kyama kya Sonko. Ĩsu nĩ kũtwaa andũ nzamanĩ ĩte yoo. Whatever strategy we put in place will make not only Sonko's party, lakini even other parties ila ikwenda ũkompete na kyama kya Wiper Ũkambanĩ irrelevant. Level ya Kalonzo na kyama kya Wiper ndũkamĩcompare na syama ingĩ ikũka. No simbiũtĩke, lakini syĩ na long way sikwĩsa ũvika vu. Na yu ĩsu ndĩtw'ĩka nĩ threat. Nĩneewie tũkĩwa kura sitũ nĩ nini, lakini Akamba mũkeyumya vyũ vala mwĩ, no tũkwate milioni 5. Na mwenda kĩla mũndũ akwate mũndũ kw'oko amwĩe na yose kura. Mĩla ĩngĩ nĩwaumbũla kana amwe ma atongoi na ambunge aingĩ kuma kyamanĩ kya ODM nĩmatwaisye ũneenany'a na kyama kya Wiper, na yu mĩtũkĩ nĩmaĩthĩwa maitangaswa. Aiweta kana ĩtina wa kwĩthĩwa na nzeke sya mwanĩko kyamanĩ kĩĩ kya ODM, yu atongoi aingĩ methamĩĩa kyamanĩ kya Wiper. Ve na request syĩvo. Of course, isu no mpaka syĩthĩwe syĩkw'o, na kwĩ andũ aingĩ mũno dissatisfied nũndũ wa, you know, these wrangles sya andũ kwenda leadership na those kind of things. Those arrangements syĩvo. Na nakwĩa twĩvika next year, kyama kĩĩ wĩsa kwĩthukĩĩsya ũkũlye, ĩndĩ Wiper yĩkie ata? Tũvĩndũka na tũvĩndũkĩte. There are so many people putting request. Lakini ndwĩsĩ nayo constitutionally andũ no entitled tũkũneena. Ndũeke andũ ma ODM maneene. Ithyĩ tũfocusĩte on ũla ũkwenda kũka noke tũmwaũsi na kũsubscribe to ideologies sya kyama. Mũsumbĩ kya DCP, Mĩlaĩ nĩwaweta kana kyama kya Wiper kĩkethĩwa na mũkitĩi wa kĩla kĩvĩla kauntinĩ ĩĩ. Ayongela kana kyama kĩĩ kĩna wĩkwatyo wa kũkwata mbunge mbee wa 150 ũsakũaninĩ wa 2027, aiweta atongoi aingĩ makeethĩwa ma mũika wa Gen Z. Kĩeleelo kya ũmbano ũsu nĩkĩnavikie kwĩanĩĩa. Kĩmwe tũnendaa nĩ kũtangaasa mũtongoi waitũ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ta presidential flag bearer wa kyama kitũ. Na ĩsu nĩtũnavikie nesa. Kĩndũ kya kelĩ, nũndũ wa siasa kana dynamics sya politics sya Kenya, na kũresonate na the young growing generation, kana andũ ala mekwĩtwa Gen Z na ala anini, nĩtũnavĩndũie ona katiba kaitũ. Kwoou tũyĩtĩkĩla twĩthĩe twĩ disadvantaged tũnengwe kavĩla kamwe Ilovi na tũkwasya all is well. No, we will not. Na nũndũ twĩ on the table, then onake ũla ũkwenda isu ingĩ syonthe ndethĩwa akwĩw'a nzoni ayasya, no, we cannot allow this kind of an arrangement. Benson ĩngĩ nĩwatangaasa kana akokita kĩvĩla kya ũyumbe kya Kitui West, aiweta mũyumbe ũla wĩ vata ũvalũkĩte maũndũnĩ ma maendeeo na kũvũthya kyama kya Wiper. Kitui West yĩna wards ina, na twĩ na Wiper MCA. Nũndũ wa kĩ? Nĩ kwĩthĩa andũ nĩmachusie their position, ma achieve kyaũ? Maete their friends. But their friends were defeated by the popular candidates. Nake mwana ũkwĩtwa Ngunga wa Mĩlaĩ, kĩvĩla kĩya kya mbunge ena vata nakyo. Twenda mũtongoi ũtonya kũũngama vandũ atetea andũ, ũkeethĩa nũũteta syĩndũ ta training institution, etha ikĩsomo, nĩsyathengeesw'a na nĩsyakwa vakuvĩ na andũ, wĩthĩe mai na thĩna wa kwĩka ata, wa ũmanza kĩsomo. Kitui West, sitima ũkĩlĩlaa nyũmbanĩ sya andũ ũlũ, makwatĩtye kendoo na sitima ũkĩlĩle vaũlũ. Mbesa syĩtawa sya Uwezo Fund sya Kitui West twĩsĩ kũla siendaa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. President William Ruto easya kana nthĩ ya Kenya no ĩsongaa na mbee kĩmaendeeo kwĩsĩla kũsyaĩthya trilioni 5 me ngwatanĩo na makambuni ma kĩmbene, kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmakwatĩkana mevo, kwaka malelũ, kwaĩlya masivitalĩ, vamwe na masukulu kwĩsĩla kũandĩka alimũ eanĩu. Ruto ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei ĩla ĩkwasya ĩkwona maũndũ aa ta matatonyeka, aivũthĩĩsya ũteti woo wa one term. Yes, you're doing. Yes, SHA is working well. SHA is working. Yes, people explain to me. I was seeing the Tolerant variety, and it's indigenous, and therefore we have, this is a competitive. Kujiendeleza kiuchumi. Hiyo plan ya trilioni 5 tumeanza jana, and by next year we will be halfway. Nyinyi mnanielewa? Wengine wanasema haiwezekani, lakini mimi najua inawezekana. Si walituambia hii barabara tulianzisha ya kujenga kutoka Kitale kwenda kupitia mpaka Nakodok haiwezekani? Hiyo barabara imekamilika ama bado? Si hiyo barabara tumejenga? Ni kweli ama si kweli? Walituambia walimu kuajiri 100,000 haiwezekani. By January, we will have hired 100,000 teachers. Walituambia mambo ya SHA haiwezekani. As I talk to you, wananchi 28.5 million Kenyans are registered in SHA. Nimesimama hapo, watu ambao wanaendesha mahospitali hapa wananiambia SHA is working. Wale ambao wanatuambia SHA is not working is because hawajakuwa wagonjwa. Siku watakuwa wagonjwa ndio watajua SHA inafanya kazi. Nyinyi mnanielewa, my friends? Na vile vile nimesema ya kwamba we must build an extra 28,000 kilometers ndio tuweze kujenga zile barabara zote. Huyu Protas amesema kuhusu barabara, huyu Nicholas amesema kuhusu barabara, na Buin amesema kuhusu barabara. Hawa waheshimiwa wote wamesema kuhusu barabara, na tumekuwa tukiongea hiyo lugha miaka nenda miaka rudi. We need a new plan so that we can deal with the challenges that face our nation in a much more conclusive way. Na hiyo ndio mpango mimi nimetengeneza, na mimi nataka niwaulize ndugu zangu, haya mambo tutakabiliana na wao, tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Unajua hii dunia iko watu wa no term, iko ya one term, iko ya two term, na iko ya long term. Nyinyi mko gani? Ati mko gani? Hebu nione kwa mkono wale wa two term, nione kwa mkono. Harambee! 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 Tumeelewana? Tutatembea pamoja? Number one. Prime Beta number one, eh? Minista mũvĩanĩ wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ Aden Duale nũmie ũkany'o kwĩ matakĩtalĩ ala methĩĩtwe mayenda kũĩva mbesa mbeange masaa ma wĩa katĩ wa saa 2 na saa 11 sya ĩa wĩa, aiweta ũũ ta ũlũsani na ũvenani. Kwĩanana na Duale nĩ kana syĩko ita syĩthĩĩtwe syĩkathĩĩe mũno katĩ wa matakĩtalĩ ma sivitalĩ sya serikali vala methĩĩtwe maitũma awau sivitalĩnĩ sya kĩmbene ila meũsyĩthũkũma na kũvata silikalĩ sya serikali ila meũthũkũmĩa ĩvuso ya kũiita awau aa vamwe na ilovia. Very good. Good. So, and good morning, everyone. It's customary for us as a county that is religious to have a prayer before we start any meeting. Quiet prayer. Please. Let's bow, believe and pray. Iko na 26 theaters. Unaenda kwa upasuaji, unaambiwa rudi baada ya mwezi 2. Iko na ngapi? 26 theaters. Okay, ukikubali, daktari anakufuata nyuma, anakuambia, "Lakini ukienda ile private hapa tu, hapa town, nitafanya kesho." Can you imagine? So even the ones in Kenyatta, they will either work for consultants, they will either work for Kenyatta or they go become private consultants. Na wabunge munisaidie. Unajua, wameenda kotini. Niko na kesi mingi sana kotini. Chief, mtusaidie. Msikieni rais akisema, ule Mkenya ambaye ni registered SHA, akienda outpatient to these levels, aangaliwe na daktari, apewe dawa, aende lab, aende nyumbani asilipe shilingi 1. Ile hospitali italipisha, county commissioner and county commander, you have instruction from the president. Mnafunga, mnanipigia simu, Mercy will suspend, Anthony will remove them from the system, Kenya KMPDC will deny the license. Simple as that. 360 is for all the doctors and healthcare workers, and we want to ensure every shilling is tracked, every claim is verified, and every loophole is fraud will be sealed. Kanisa wa Full Gospel kũya Kasialani, kaũntĩnĩ ya Kitui, wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtethya ala matetonya, syĩvo syana ndiwa kwa kũmakĩa nyũmba ala mate na mawĩkalo. Ũmwe wa ala matethekete na mũlati ũũ, Peter Ngũĩ, asya kana ĩtina wa ũtiwa nĩ asyai make monthe na kũtianĩsw'a na ainae kenda, malasimĩkie kwĩmanthĩa ũkomo na kyaũya kumana na ũkya mwingĩ, mailasimĩka kũtia sukulu vala yu mena ũndũ wa kũtanĩa. Ĩtina wa kanisa ũũ kũmetaana na kũmakĩa nyũmba, mũlati ũũ ũtethetye mĩsyĩ mbee wa 30 kũya mũomonĩ ala mena ũkwati mũnini. Ya mbee ithyĩ nĩtwakwatie nyũmba yitũ ĩĩ ya rumu ĩĩ ilĩ, na mbua yoka yaua, yaua nyũmba ĩsu yoka yaomoka. Natialya nyũmba ya rumu ĩmwe, naw'o twĩ na kwana kenda. Na kĩla nyũmba ĩsu yakwa yaomokie yatua nyũmba ya rumu ũmwe, nasya, nĩneethĩiwe nĩ na masũanĩa maingĩ vyũ, nũndũ wana kũu kwakwa itwakomaa naw'o na thĩna ũla mũnene vyũ, thĩna ũte kĩthimo. Nĩkwĩthĩa mwatata kũsisya nyũmba ĩsu yanya, ĩĩ ya rumu ĩsu ĩmwe yatiiwe, kũkoma na kwana kũla kwa kwĩlĩtu kwatiĩtwe kũu kwana, mwana ĩngĩ kyakawana kyathi vala, na twatiwa tũkoma na kwana kũu kwanye kũu. Wĩ thanthatũ, ũmwĩtu ithanthatũ. Na weethĩa nĩ na thĩna mwingĩ vyũ vaa, na nakwata nzĩa, navindĩĩsya, neethĩa kanĩthi vala ve PD witũ ũla etawa Savalĩ, kwĩsĩla kanisanĩ ya Full Gospel Church ya Kachalani. Na nĩw'o naendie kwĩ PD, nathi namũkĩĩa, namũkũlya, "PD, nĩw'a nĩ na thĩna mwingĩ vyũ, ambapo nĩkwĩthĩa kwana kwanyu kũkoma kwĩ na thĩna mwingĩ." Ta kasana sana kau ka kanisa wa nini wa Full Gospel Church, wethĩa ke na thĩna nũndũ ĩ mwĩĩtu mũnene. Na nĩw'o naendie natavya PD, namwĩa nĩnomokewe ĩ nyũmba, PD nĩkanya ata? No ũndetheesye kũvika o vau, ngethĩa nĩnakwata nyũmba ĩ vala ĩ vandũ ĩtonya kwĩthĩa ndonya ũkoma na kwana. Nĩtũnga mũvea vyũ, mũvea mũnene, mũvea ũla nĩtonya ũtũnga. Mũndũ ndaũmanya, ĩndĩ Ngai ũla wĩ ĩũlũ nĩwe ũtonya kwĩthĩa esĩ kwĩsĩla kwananĩ kwanye, ũndũ ũla nĩneew'aa nĩ mũvinyĩĩe ĩwana kũu kwanye kũkoma. Ĩndĩ yu nũndũ yu nĩyavoewa na nĩtũlika kwana kwanye twĩkwata kũkomaa nesa naw'o, na mũuo mũnene vyũ Ngai atũathimĩte. Limboma mzee kwanza alienda kwanza, kikakaa, bibi akafuatilia, akaenda, na hawa watoto wakabaki bila hata makao. Hata ukiangalia nyumba zingine zimemomoka, zingine zilikuwa zimejengwa siku ya mazishi. Na kwa hiyo kanisa na community wakaingiliwa na hiyo roho ya kusaidia, na likachipi, hii ni kanisa, likawajengea nyumba ambalo sasa, kwa sasa tunapoongea hivi, hao watoto 10 wako na mahali ya kuishi, wako na mahali ya kuishi kupitia kwa hilo kanisa la Kashalani FGCK. Ambao tunafanya kazi kwa sababu ya kushughulikia watoto. Tuko na watoto karibia 400 ambao tunashughulikia, na katikati ya mambo ambayo tunafanya ni mambo ya kushughulikia mambo ya masomo, mambo ya chakula na mambo ya hata malazi. Na Mungu ametuneemesha katika siku ambazo tumekuwa na hii project. Tumejenga nyumba karibu 30 na mwaka huu peke yake tumejenga nyumba nne. Na ndizo tuna launch siku ya leo, hii ikiwa mojawapo, na tunashukuru Mungu amekuwa mwaminifu na ametusaidia. Maũvoo asu maũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee kũmanyĩthya maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Osea mwana waku mũkondo mweũ wa maisha kwa kũmũete Angelica Academy and Junior School Kĩusiani, sukulu wĩna mawĩthyũlũlũko maseo kwa mwĩana wa mwana wa daycare nginya grade 9. Ete mwana waku akomane na ataalamu ma kĩsomo kya CBC na kũmbanw'a na kwonw'a mwolooto wa kĩwĩa. Sukulu wa Angelica Academy and Junior School Kĩusiani wĩna istoria ya kũsomethya na kũvĩtĩthya syana na kũinenga mwanya nthĩnĩ wa masukulu ala mekaa nesa vaa Kenya kwa ilungu ya mbee wa myaka 14. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye, na mũsyai aĩvĩa mwana fees, mavuku ma kũandĩka na kũsoma, mwana ekwata mana nĩ kana kũtetheesya mũsyai ngalama ya kĩsomo kya mwana wake. Kwa ũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla 0722684180 kana 0704297614. Angelica Academy and Junior School Kĩusiani, nothing but the best. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya. Tũendee na maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo kwĩ nyũmba sya ũthaithi na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ kana kũnyaĩĩkya ũvoo mũseo na kũthingĩlĩla mũuo kavindanĩ kaa ka maũtanu ma masikũkũ. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kwakany'a Christmas tree kĩsionĩ kya Treasury Square, na ũla nĩ wonany'o wa kwambĩĩsya kwa maũtanu aa, nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩũsese kwĩthĩwa mũsitalĩ wa mbee kũkitana na syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo kavindanĩ kaa namba nene ya atalii kuma va nthĩ ya Kenya na nthĩ sya nza mekwatĩwa kũvika kwa wingĩ. I say this, I am truly blessed. I am truly, truly blessed. Yaani mimi naweza nikakaa uwanja huu, nimesherehekea Eid Baraza. Uwanja huu, I am with my Christian brothers and sisters celebrating the governor's Christmas lighting. And I believe if there's one thing, kama kuna jambo moja iko katika ajenda yangu, we are taught that leaders are meant to be those who are perseverant, but leaders are meant to be warriors. And a warrior does not necessarily have to pick a sword. A warrior can be able to sharpen his tongue and can be able to ensure that his words reaches to all the masses out there. I strongly believe one of those that has been bestowed on me is to ensure that this unity for the people of Mombasa continues.